Бюгюн бизни студияда къонакъда Къарачай-Черкесияны Ара сайлау комиссиясыны члени Эбзеланы Мурат. Мурат бла ушакъ этебиз. Мурат, ма озгъан ыйыкъда солуу кюнледе, юч кюнню баргъанды бизни Къарачай-Черкесияда сайлаула. Бютеу къралыбызда да единое голосование деб аллай иш баргъан эди да, бизде да ол баргъанды. Сиз анга къалай хазырланнган эдигиз, къалай ётдю? Былай бир къысха хапар айтсанг. Бу джол солуу кюнледе керти да единый день голосования деб бизни республикада да, бютеу къралда да чёп атыула бардыла. Бизни республикада Къарачай шахар бла эмда 47 элде депутатла сайлана эдиле. Аладан чёп атыула ариу ётдюле, бузукъ джоруу болмады, не жалоба джокъ, хар не да, Аллахха шукур, къайгъысыз ётдю. Мурат, сёз ючюн айтыргъа, бу сагъатда, ол сайлаула болгъан сагъатда къараучула да барла, хар партиядан. Мында бузукъ этиб кетмесин, къайдам, мында артыкъ ары бир зат этмесин деб, ала да къараб туралла. Аллай затла болгъан болурла. Иги да, бу джолда бу чёп атыулада болгъан партияла да, кандидатла да, эмда Общественная палата Карачаево-Черкесской Республики да къараучуларын ашырдыла. Бу джол 957 наблюдатель бар эди бизни участокларыбызда. Ала бары да джокъ бузукъ болмасын, нарушение болмасын деб къараб турдула. Ауруу чыкъгъан себебли бир кюнню ичине кёб адам участоклагъа келиб, бир-бири бла, бир-бирине джукъдурмаз ючюн деб, 3 кюн технология чыкъгъанды. 3 кюнню бардыла. Хар кюн сайын да ингирде къуру да бюллетеньле бери алыныб, сакълаугъа салына эдиле, саналгъаны джокъ, итогла подводить этилмей эдиле. Итогла къуру да ыйых кюн 13-сюнде саналгъандыла. Хар участоклада бизден полициядан да, Росгвардиядан да къуллукъчулары сакълаб тургъандыла. Кече кетген сагъатда да болгъан къагъытны, болгъан документацияны сейфлеге салыныб, опечатываться этилиб, алай къалыныб тургъанды. Болгъан наблюдательле да, комиссияла да къол салыб, киши да джукъ ары кирмезча, неме этмезча деб, алай этилиб тургъанды. Сёз ючюн айтыргъа, бир оруннга экеулен, ючеулен кеслерин салгъанла, къайдам, аллайла зат болду. Къалай болду? Бармы эди аллайла? Иги да, хар оруннга, ортасы бла санасакъ, юч адам бара эди. В среднем десек, юч адам бара эди. Ол хар депутатский мандатха партияла да выдвигать эте эдиле кеслерини кандидатларын, эмда самовыдвиженецле деб боладыла. Ала да бара эдиле. Кёбмю эдиле ол кес-кеслерин теджегенле? Кес-кеслерин теджегенле да бир да кёб эдиле. Аладан, ма, предварительный итогла санадыкъ да, кес-кесин теджеген самовыдвиженецледен алты-джети адам хорлады, депутатлыкъгъа ётдю. А партияладан а къалай болду да? Партияладан да ётдюле адамла. Энди ма предварительный итогла подводить этгенбиз да, аладан сизге, къараучулагъа айтыргъа, ЛДПР партиядан тёрт депутат ётдю. Единая Россия партиядан 254 депутат. Казачья партия России деб барды да, аладан да, аладан бир депутаты ётдю. Коммунистическая партия Российской Федерацияден 34 депутаты, эмда Справедливая Россиядан эки депутаты, айтханымча, самовыдвиженецле да 66 депутат ётдюле. Энди ала бютеу да къаллай бир боллукъла депутатла, сёз ючюн айтыргъа, къуру элледе, шахарлада? Хо, бу джол къуру да 47 эл бла и Къарачай шахарны эки округуна депутатла сайландыла. И энди ала 5 джылгъа сайландыла, ол основной выборлада. Энди 5 джылны ала элледе, элни джумушуна да, къайгъысына да оноу этиб, ишлерин бардырлыкъдыла. Мен кёрме келгенимде, ол кес-кеслерин теджегенле, ала ол элге джарарма, къайдам, алай этерме, былай этерме деб адамлагъа да айтыб, алай этген болурламы деб кёлюме келеди. Къайсылагъа джан кёб джан аурта болурла экен бусагъатда адамла? Энди джан аурутханлары бусагъатда немеден, Единая Россияны депутатлары кёп ётдюле барысындан да бек. Энди аны мен ангылагъаннга кёре, ол Единая Россия тюрлю-тюрлю программалары да барды. Бютюн да бек бусагъатда ол элчилеге джараулу затла да кёп бардырадыла да. А так, энди кеси кесин теджегенле да, ала да, мен энди депутат болсам, элиме, джериме ма бу джумушну этип джарарма деп, алай умут бла барадыла да. Къаллай программалары барды, сёз ючюн айтыргъа, элде суу керекди. Элге мал кючлерге джер керекди, бичен керекди. Къайдам, отун, суу, барысы да, бутта кёп зат керек болады. Аллай затла, ол программала затха киремиле дегенлей. Энди бусагъатда къралда кёп программала барадыла. Бусагъатда миллет джаратхан, миллет къууаннган программаланы мен эшитгенимни бириси ол «Земский учитель», «Земский доктор» дегенле да бардыла. Бу джаш адамла окъууларын бошап келселе, шахарда къалып кетмей, именно элге барып, анда урунурча, анда ишлерин бардырырчады. Андан сора энтда программала бу газификацияны юсюнден барады. Джолла этедиле, суу тартадыла. Эм да энди кёребиз, кърал да къарайды да, эллерибизде тюрлю-тюрлю школла да ишленедиле, садикле да ишленедиле, спортивный площадкала да, спортивный залла да ишленедиле. Энди Аллахха шукур, эллерибиз да развиваться этип барады. Дом культурала да болгъан элледе да ишленип барадыла. Талай элде сайлауланы артха тыйгъандыла. Ноябрны 22-синде деп туралла. Аланы не ючюн этген? Юч элде, Красный Курган элде, Ташкёпюр элде, эм да Хурзук элде бирер округларында сайлауланы кесек кечирекге кёчюрдюк. Ала ары депутатха барыргъа кандидатла табылмай къалдыла да. Сора биз закон бла аланы ётдюрюрге керекбиз. Энди ма 22 ноябрда чёп атыу боллукъду. Хар элге, орта бла санасакъ, 10-ушар депутат сайланады. Ол округла дейдиле да, ала нарезать этелле да, хар бир, сёз ючюн, тийреге бир депутат сайланады. Альтернатива дегенигиз, энди хар оруннга барама деген, кеси кесин теджеген адам. Мен депутат болуп, элиме, джериме, миллетиме джарарма деген адам избирательный комиссиягъа келеди да, къагъытларын береди. Хар неси да келишсе, ограничениясы болмаса, биз регистрировать этебиз да, сора чёп атыуда миллет аны сайласа, ётеди да, ишин бардырады. Энди бир къауум элледе адамла аз болгъандыла, шахарлагъа кетгенлей, иш джокъду да, иш излейле. Къайдам, къаллай адам болургъа керекди депутат, закон бла, джорукъ бла регистрациягъа ётерча? Джорукъ бла ограниченияла уллу тюлдюле. 18 джыл толургъа керекди адамгъа, Российский Федерацияны гражданини болургъа керекди. Башха къралны гражданствосу болмаса, эм да судимости, ол тяжкий преступлениядан сора 10 джыл ётсе, особо тяжкийинден сора да 15 джыл ётсе, эм да законда талай бир статья барды, небольшой тяжести дегенликден. Аладан да 5 джыл ётсе, андан сора тыйгъыч джокъ. Не партия выдвигать этсе, партиядан барады. Кеси кесин теджеп, самовыдвижение бла барама десе да, ётдюребиз да, регистрировать этебиз да. Кесине 18 джыл толгъан джаш адам бу. А къартыракъладан а къалай бу? Джыл саны бла къартладан тыйгъыч джокъду. Огъай, кеси кесини саулугъуна базып, неме этгеннге, бютюн да бек бусагъатда ол энди джашауун да кёргенле, бурундан ишлеп келген адамла, ала элге да табын ол эте да билликдиле. Энди джылы келген адамла да иги джарарыкъ, джарайдыла деп акъылыбыз алайды. Мурат, сёз ючюн айтыргъа эди, джашау джашауду. Бири келеди, бири кетеди. Депутат болуп да турмайды ол 5 джылны ичине. Ала кетебиз деселе, келебиз деселе, къалай болады ол? Энди депутат кетеме десе, хар заманда да эркинлиги барды, сложить этеди да, сора избирательный комиссия опять дополнительный выборла деп болады. Алай этип, ол бош болгъан оруннга джангы депутат сайлайды. Элледе, кесигиз кёресиз, иш джокъду, къайдам, башха зат джокъду. Сени кёлюнге келгенме, былай, ма бу депутатла элчилеге болушурла деп кёлюнге келеме. Бу депутатла, Аллах буюрса, элчилеге да болушурла деп мени да кёлюме да келеди. Элде джашауну тынчыракъ этерле, хар элни хар не къайгъысына, хар не джумушуна джарарла. Элде, энди сиз айтхан кибик, иш азды дейдиле да, уллу тынчыракъ джашаугъа шахарлагъа кетип барадыла. Но алай болса да, энди ма бу къралны программалары бла хар зат да келише барады. Джаш адамлагъа да ишле да чыгъа барадыла. Энди элден кетерлери келмей, элде къалгъан джаш адамла да энди кёпден кёп болуп барадыла. Аллах буюрса, энди эллерибиз энди мындан ары да джашнай барырла, иши аллына барыр деп акъылым алайды. Багъалы джамагъат, биз муну бла бериуюбюзню бошайбыз. Бизни бла ушакъ этген республиканы Ара сайлау комиссиясыны члени Эбзеланы Муратды. Мурат, сау бол, бек магъаналы ушакъны этдинг. Энтда тюбеширбиз, эсен кёрюшейик. Эсен кёрюшейик, сау бол, сиз да чакъыргъаныгъызгъа.